An féidir leat acu thuairsum le a thol faoi cén fá atá sibh ag mula go bacága méid airthe ar an gcóras cánach in éireann? An rud atá muid ag rás, bé méidir ag tastal ar an bholtas cánach má tá muid géirí aon dul chun cínar na dúchlan natáging a gcuirsaí tuíochtas sosiálta, a gcuirsaí sláinte agus gcuirsaí idicis mar hampla, agus cumáile sin tá an daoine ag fás agus tá muid ag éirí níos sinne, so i 5 mlíne, i 10 mlíne, i 5 mlíne, bé níos mó brú ar an gcóras slándal mar hampla, agus bé níos mó brú ar an Ryan Hoshielta agus an pension. So I suppose tá muid ag rá go bhfuil méadú the agus conna sa táid chun sinna dhéanamh. So táid an rá an céidir bacóir don réaltas dhéanamh nó stratéis cánach agus sprit cánach nua a chur bhain ar bhun déanra. So ní cílíonn sin go méid gach duine ag gíos níos mó cáin, ach bémuid ag fáil dohan cáin isteach martír conservíisi agus infrastructure peibli a chur bhain, an pension éach i 10 bliain, i 5 bliain, agus na éiciachtaí lasa Hoshielta a méidí 10 bliain agus i 5 bliain éach. Agus an aibatá agin in isis ná táid ag brach go thomláin ar trí nó ceithre sruhan cánach sa tíir seo agus mar tálín aonrud san académiacht idirnáisiúnta nó I suppose na cánach cólachta idirnáisiúnta bé 5 mór agin mar táid ag bra go thomláin ar cáin income, ar cáin cáithimh nó VAT, ar cáin compráir de breise agus an PRSI. So seo I suppose na sruhan is mó atá agin chun cáine álas teach. So caiimid caian réaltas bra ar well an bhfuil dro eile an chun níos mó cáine thuirtas teach agus cé bhéad cáine atá agus cad é an bholtas cána atá díúing, a 5 bliain, i 10 bliain, i 5 bliain chun na servicí agus an infrastructure atá díí sa tíir seo agus a méidí sa tíir seo a chur bhaim agus chun íocht den na servicí sin cumáin.